El bocachico del río Sinú. Había una vez, en las aguas doradas del río Sinú, un bocachico llamado Tumac. Desde que era un alevín, escuchaba las historias que los peces más viejos contaban sobre los peligros del río, las redes de los pescadores, los depredadores hambrientos y los cambios caprichosos de la corriente. Pero Tumac era curioso y valiente, y aunque muchos de sus hermanos desaparecían con el tiempo, él logró esquivar el destino gracias a su astucia. La juventud de Tumac. De pequeño, Tumac aprendió a nadar cerca de las raíces de los manglares, donde las sombras lo protegían de las garzas y los caimanes. Su madre le enseñó a distinguir el sonido de las redes al caer al agua y a buscar refugio en los remansos más profundos. Con el tiempo, desarrolló un instinto único, podía sentir cuando un pescador se acercaba, incluso antes de que su sombra tocara el río. El cambio del río. A medida que crecía, Tumac notó que el río ya no era el mismo. Los humanos construyeron represas que alteraron la corriente y los cultivos cercanos ensuciaban el agua con químicos. Muchos peces se enfermaron, pero Tumac, sabio por experiencia, buscó los lugares menos contaminados. Se hizo conocido entre los suyos como el viejo bocachico, el único que recordaba cómo era el río antes. El encuentro con los pescadores. Un día, mientras exploraba un brazo olvidado del río, Tumac sintió un movimiento extraño. Era una red, pero no como las que conocía, esta era enorme, arrastrada por botes ruidosos. Rápidamente, guió a un grupo de peces jóvenes hacia un túnel natural bajo las piedras, salvando sus vidas. Esa noche, los más viejos del cardumen le pidieron que les contara sus secretos. La leyenda del bocachico sabio. Con los años, los pescadores empezaron a hablar de un bocachico gigante que nunca podían atrapar. Decían que era el espíritu del río, un guardián que protegía a los demás peces. Algunos incluso afirmaban haberlo visto saltar bajo la luna, como si desafiara su suerte. Tumac, ya anciano, sabía que su tiempo se acercaba. Pero antes de partir, reunió a los más jóvenes y les dijo: «El río es nuestro hogar. Cuídenlo como yo lo hice, y nunca les faltará alimento ni refugio». Años después de que Tumac se fundiera con las aguas del río, su leyenda seguía viva. Los pescadores más viejos contaban a sus nietos la historia del bocachico inmortal, y aunque algunos se burlaban, otros juraban haber visto destellos plateados en las noches de luna llena, como si su espíritu aún rondara. El regreso del río enfermo. Una mañana, el río Sinú amaneció turbio. Un olor extraño flotaba en el aire, y los peces empezaron a nadar desorientados. Una mancha negra se extendía desde la orilla, producto de un derrame en los cultivos cercanos. Los más jóvenes, sin la sabiduría de Tumac, no supieron qué hacer. Fue entonces cuando una corriente cálida recorrió el agua. Los cardúmenes sintieron una presencia familiar, como si algo los guiara hacia aguas más profundas. De entre las sombras, una figura plateada apareció, no era Tumac, pero llevaba sus mismas marcas, como si fuera su descendencia. Tumaquín, el último bocachico sabio. Era Tumaquín, el único alevín que había heredado la memoria de su ancestro. Tumac le había transmitido sus conocimientos en sueños, enseñándole los secretos del río. Con movimientos precisos, guió a los peces hacia un manantial subterráneo que Tumac había descubierto décadas atrás, un lugar puro, lejos de la contaminación. Mientras los demás se refugiaban, Tumaquín nadó hacia la superficie. Con un salto audaz, rozó la mano de un niño que observaba el río desde la orilla. El pequeño, sorprendido, corrió hacia su abuelo. «Abuelo. El bocachico plateado me tocó». El anciano, un ex pescador que recordaba las historias, palideció. Era la señal. La rebelión de los pescadores. Esa misma noche, los viejos del pueblo se reunieron. Recordaron cómo, en tiempos de Tumac, el río les daba peces grandes y sanos. Ahora, apenas sobrevivía. Decidieron actuar, limpiaron las orillas, exigieron a los agricultores que dejaran de contaminar y crearon una zona protegida donde la pesca estaba prohibida. Poco a poco, el río Sinú comenzó a sanar. El legado de Tumac. Con los años, Tumaquín se convirtió en el nuevo guardián. Ya no era el único, otros peces habían aprendido a esquivar redes y a detectar peligros. El río volvió a cantar, y en las noches claras, los pescadores juraban ver dos sombras plateadas saltando juntas bajo la luna, Tumac y Tumaquín, navegando entre el pasado y el futuro. Si te gustó el contenido, suscríbete. Gracias por tu visita.